Demat! Irio e ken deor ober valeaden e menez Michael ar mor. Evit en ober eus mesket videoioù kemeret e miz genver daouvil tri var nugen a miz genver daouvil pevar var nugen. Se zo koz e c'hello chenj trum ar goulou a liou an oa. Deon dei bremañ. Da genta, dremaz eo brav an amzer e c'hello mont var droad gout e bezañ parket ar artan. Red e vo bale un anter eurvez memes tra, met plijus eo ar gwel, plijus eur eget gwechal zo ken. Sonj o peus? Ur chos rent a oa a-raok a park vaou en e c'hichen. Ur pont treuzel zo en e lec'h, ar park vaou zo bet laket pelloc'h, a dreistol, e c'hell ar mor, mon en dro, tro-dro d'ar menez. A-raok montre, e c'hellom teurel ur selv ur c'harbet souezus, hini ar saperien pomperien. Gwez da rulial war an trez, ken kaz vefem tapet gant a long trez, piv war. Sellet mat tudou, ne ket bemdez e c'hell ar gweloù d'ur stret didud amañ. Kalz gweller eo dont er gwar, kuit da vez ar beuzet gant an engruz. Striz eo ar strejoù, n'it ket graet evit ur maread a dud, a tamm eo deuet muioc'h-mui a douristet, a nebeutoc'h a birechinet, e mileiz kantre-ugent ne oa nemet 10.000 gweladenner beploaz. 100.000 e mileiz kant 100.000 e 1900 eiz. Aet eo an niver a gweladennerien var gresk en en doar e trum c'hoaz bloaz a vechou tri-ugent. Hag e daouvil tri var nugen e oa bet gweladennet menez Michael ar mor gant ouzhpenn 3 million a dud. Un deiz zo ken ez eus bet 4.000 den a tregont, ur follentez. Siouloc'h eo al lec'h irio, a seulvu e pignon, seul nebeutoc'h a dud e vez. Ha kaloneg a valc'homp evit mont beteg an abati. Setuni en abati war ar saven hag a dalvez da leurenn an iliz. Dremaz emaomp uel kenan, a dremaz eo plad an trovar droioù, e c'hellom gwelout pell, chom da ar vesti ar gwelet va. Pe da vezañ ar vestet gant gwir an ezidi al lec'h. A leurenn emaomp, savet en unnek vet kanvet, d'ar memes koulz hag an iliz, a oa bet braset, pa oa bet distrujet un darn an ilizorin e 1600 pe var ugent. Hag an talben emaomp a dal dean, a saft ar mar ese. Amañ emaomp e goudor Sant Michael, pintet e zelwen war beg an tour iliz. E barz an iliz, e c'hellom merz zo d'ur meskaj stilou, an eom emaomp zo romanek, met goteg eo ar chantele. E ristor ir zo koz. Hag evel en iliz d'Ampol Gwemilio e kavon maketenno. Pe kentor ur vaket en vraz eus ar menez a bez. Pe a dra den emreteri gwelloc'h pa gant treon per geriaden. A setuni ar c'hloastr, didud evit ur vech. Hag evel evit an iliz ez eus bet chench a manchou a baouem a oa bet savet e 1000 eiz var nugen. Da skouer, an toulou prenest tra relon gweloù d'ar mor drezo, zo bet toulet en naontek vet kantvet, da gever ur c'houlzad renevezi. Evit skanfat ar c'hloastr, ez eus bet savet ur enken a dou bagolonenno. Braouestan, daoust maninket a reorin. Ne c'heller ket bale etre a c'holonenno evel just, met gelout a reomp ober tro ar c'hloast, evel mare ar vener gwechal. Renevezet e oa bet al liorzh e daouvil seitek, hag izellet e oa bet al leur beteg e live orin. Evit poent eus mun emet leton, e mi chans e voa laket en estad orin a bet nebet. Kendal c'hom gant ar weladen, setu predva ar vener. Bremañ n'int ket gwall niverus ken, ar evraz e vefe e victo. Krogom da zisken bremañ. Savadurioù ar manati zo bet savet war tre live, hag ouzpense, a aet e mil bloaz a istor, ez eus bet kemen a chench a manchou, maz eo deuet al lec'h da vez an kemplez kenañ esteun, pe a dra da vez an kollet, pe touellet. A rod se da skouer a zegas deomp sonj ar film Anno a rozen. Padal neus ket an ein emet da baoe an antek vet kantvet, d'ar mare ma oa bet staliet un toull-bar amañ. Pemp per oer prizoniad a gerz e enni evit lakad an eid a drei. Mez meus un tamm met kemplested al lec'h zo un digarez mat evidont davant kuit et bez an klasket ober un diveraden eus e istor ken hir. Non ket fier, met klaskarin en em denna gant liammoù e deskrivaden ar video.
Abadenno eus ar c'henta zo bet sevenet gant tud a vicher. Poen eo a veli ur pennoù, men ket echu ar valiadenn. Tro-dro d'an abati ez eus ur geriadenn ger da weladenni. Ur geriadenn hag a zo an ei a baoe 609, e pen kenta evit en emoarezi eus ar vekinget, a bremañ evit degemer a louberien kalsiouler. Met a louberien naon du ganto. Deomp d'ar preti. No peus ket daon, degemeret evez ar vretonet, koulz hag an ormanet. Hag un alumen evit an douristed ur bo evel just. Ur c'hous kreisteiz goude bezañ drebet, tampet, daou e deomp bale a dare a pignat gant skalierou e leiz. Un eannig enilis koulz goude, hini ar barrez, hermez an abati. Savet er pemvet hag er oezakvet kantvet a gweslet da Sant-Per. Tiez brav zo, men eus ket muikalz a an ezidi. Bremañ ne chom nemet tri war nugen an eo. Niverusser eo an gwechal. Pe vac'hant an nezad a oa gren amzer, a beteg ur mil bennak da vare an toullbach. Men ne ket dilezet ar savadurioù evel just. Abaoe ma vez gweladennerien, evez stalioù, a bitrakoù da werza. Evit ar birerinet da genta, hag evit an douristed bremañ. Etre an daouzekvet hag ar seitekvet kantvet, e oa bet savet mogirioù kreñv. Un ent aet, a tourioù a ya da ober ur reiz a difen e fedus kenan. Pemzekvet kantvet, ek erz ar brezel kantvoaz, ne oa ket deuet a-benn ar sozon da lakaat o c'habannoù war ar menez. A bremañ, inton a vez gouspenn da weladenni al lec'h. Tost echu eo ur gweladenn, men ez istroim ket ar ger e pteurel ur sell diwezhañ. Entrev ar droioù ez eus ur wezenn hag am boa gwelet drezegwez. A merzet, pe gwir eo evel ur stern ker d'ar menez. Ur skeudenn brav evit echu inek eta. Allez, poent e kimiadi bremañ ken ur vechal en ul lec'h all. Ken a vo.